Oke bosku, kita berjumpa lagi. Ini adalah Brixton Classic yang telah di modified dia punya exhaust. Dia masih exhaust original, tapi dia punya silencer di dalam ni sudah dibuang. Oke, sebentar lagi kita akan try macam mana dia punya sound system bunyi dia. Oke, sound bunyi dia. Ini yang sudah dipotong, dia sudah cutting di sini, dia potong. Oke, silencer di dalam ni dia sudah buang. Oke, sekejap kita akan test bunyinya. Sini pun dia sudah buang. Dia ada satu penapis udara pun dia sudah buang nih. Potong dan buang. Jadi beginilah bunyinya.